metimos, cuando nos metimos, el mismo viento explotó la ventana, la puerta, la entrada. Te lo voy a enseñar. Mira mi hija cómo quedó, ¿no? Miren, porque el viento estremeció tan duro que la misma puerta ahí se explotó. Uy, y todo el mundo está acá adentro con miedo. Quedamos todos mojaditos. Oh my God. Ya se aclareció un poco, pero está feo esto. Yeah, manually because the wind busts the door. Try and see the sensor. Now we can go, Mayu. It looks pretty clear now. But the wind is too strong outside. Mayu, come on, let's go. Mayu, come on. Now it looks more clear. Mayu, come on. Look, people. Está feo, ugly. Yo me metí para adentro porque el carro estaba estremeciéndose. Sí, ahora mire eso para dónde va. Ya para acá aclareció un poco, pero para allá mire eso. Está feo. Por favor, no salgan de sus casas. Yo vine por una emergencia por la medicina de mi hija. Pero no salgan, está feo. Está feo. Yo quedé bañadita. Ay, hija, entra. Mira cómo esto está. El jacket. My body is so wet. My whole body. El jacket, mira cómo yo estoy. Toda bañadita, miren. Mojadita, mira. That was fun, huh? Horrible, no, Mayo. Eso dio miedo. Ay, no. Bueno, mi gente, los dejo. Está fuerte. Bye. Be safe, everybody.